PNTL entrega kazu munisoens tolu ba Polísia Austrália atu halo ezaminasaun. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, entrega kazu munisoens ne'ebé antes ne'e ema deskoñesidu uza hodi tiru eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia, hodi rezulta uma kakuluk kuak iha selebrasaun tinan foun foin lalais ne'e, no meziña ida rahun, inklui labarik ki'ik ida hetan kanek iha matadouru. Polísia Austrália sei lori munisoens tolu ne'e ba halo ezaminasaun iha Austrália, hodi bele hatene tipu arma ne'ebé uza munisoens hirak ne'e. Oportunidade ida-ne'e mós ita entrega sampel ba seluk, ida mak insidente tiru iha matadouru, iha oras, ou loron ne'ebé hanesan, iha dia 1 de janeiro 2025. Iha mós kazu ida akontese iha rezidénsia Guterres Lú-Olo nian iha setembru 2018. Objetivu ezaminasaun ida-ne'e, primeiru atu hatene mais ou menus arma tipu saida mak uza hodi tiru. Segundu, ita mós tenta para atu hatene sé mak tiru. Ne'ebé prinsipál, primeiru mak ita tenke hatene arma saida. Ne'ebé prezensa husi ita-nia kolega sira husi Austrália ne'e, husi peritu balístik nian iha Timor-Leste hodi apoiu, fasilita ita ba ezame ida-ne'e. Ne'ebé alende nia mai fasilita ita, señór Mateo, mós fó treinamentu báziku ba ita-nia tékniku forensik sira durante semana ida-ne'e laran. Rezultadu ne'e depende, hanesan ohin ha'u hatete katak, primeiru ita atu identifika kilat ne'e tipu saida. Mas kuandu ba rezultadu husi laboratóriu ita, ne'e rezultadu ne'e ita la kestiona tanba laboratóriu ne'e, laboratóriu ne'ebé ke ninia kualidade ne'e di'ak tebes iha rejiaun ida-ne'e. Ne'ebé ita la duvida ho nia rezultadu. Ne'ebé ke rezultadu saida de'it prodús ne'e ita la duvida tanba laboratóriu ne'e kualidade internasionál. Polísia Austrália sei lori munisoens tolu, inklui munisoens 14, hanesan sai referénsia hodi halo komparasaun bainhira ezaminasaun ba munisoens hirak ne'e remata iha Austrália durante semana ida, mak foin rona rezultadu. Antes ne'e, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente João Belo, deklara ona, kazu ema deskoñesidu tiru eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia iha tinan foun 2025 ne'e, PNTL aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesu. João Carlos, GMN.